بسم الله الرحمن الرحيم. خروجه إلى الطائف. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ТӀаифе вахара иза, шеца Зайд ибн Хьариса волуш, радияллаху Ӏанху, يدعو إلى الله تعالى, Делан дине кхойкхуш, ТӀаифехь хан яьккхира цо. فأقام بها أياما فلم يجيبوه, делахь цунна цхьа цунна жоп ца делира цхьаммо а цара. Пайхамарца кхойкхуш долу хӀумане тӀе ца бирзира уьш, وآذوه, делахь цунна зе дира цара, وأخرجوه, ара а ваьккхира цара ТӀаифера. ورجموه بالحجارة, иштта тӀулгаш тухуш, тӀулгаш а лестош, Пайхамарна тӀулгаш детташ араваьккхира цара. Когах цунна цӀий даллалц, цунна кӀажош тӀехь цӀий даллалц, и тӀулгаш диттина, оццул чӀогӀа зе дира цара цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فانصرف عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа Пайхамар дӀавахара цига, юхавирзина, Макке юхавирзира Пайхамар. Цул тӀаьхьа دخل مكة, цул тӀаьхьа Макка юха а вирзина, Макка чу велира иза. Юха иза шена тӀе а лецара хьуна, къуналла деш, цунна зе ца хилийта, мушрик нах, керста нах ларвийр ву аьлла, шена тӀе а лецара иза. Ал-МутӀим ибн Ӏадий волуш волу мушрик ву, Къурайши тайпанах хилла волуш волу. Цо тӀелецара иза, шен Ӏуналла бухахь вахара аьлла, хӀокхунна зе динчунна ша зе дийр ду аьлла, Пайхамарна зе динарг ша цунна зе дийр ду аьлла. Ӏарбоша хьалха вайна ма-хаъара хилла долуш долу гӀиллакхах хӀун хилла цара, шайна цхьа стаг тӀелаьцча, хьошалла дича, Ӏуналла деш тӀелаьцча цара, цунна хӀума дан йиш йолуш ца хилла-кх кхечу тайпанаш цхьаммо. Иштта оцу Ал-МутӀим ибн Ӏадийс тӀелецара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Делахь а и МутӀима бусалба дин тӀе а ца ийцара цо, керста а волуш валар а нисделла цунна. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цул тӀаьхьа Маккехь юха а шен даӀват деш, Делан дине кхойкхуш, дин даржадеш вола а велара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама.